mig með fjallamennska þegar þú ert upp í fjöllum, þegar ert út í náttúrunni. Ertu að vera með bakpokan og vistið. Ég mæli sérstaklega með því að kynnast fólkinu sem þú ert kringum, vegna þess að það auðvelt að kynnast fólki til að klifra með eða fara í fjallgöngu með. Það mjög mikilvægt að vera með góðan félaga í því. Hjálpar mjög mikið að fara í skóla og finna svoleiðis til dæmis. Vera öruggur. Þetta nám nýttist mér á þann hátt að ég nýti það mikið í gætinu sem ég geri í dag. Fullt af reynslu og aðalega jöklafræði sem ég nota á hverjum degi. Ég heiti Margrét Vignisdóttir, ég fjallaleiðsögumar hjá Íslenskum fjallaleiðsögumönnum. Ég fór í fjallamennskunám í FAS, þetta var tilraunanám. Ég lærði fullt af nýjum hlutum þar. Þetta var bæði bókleg og útivera líka. Þarna kynntist ég skemmtileg fólki, gott félagslíf. Mæli eindregið með þessu.